Jujung warhi ala sasana di leho Tuhani sudah mangjai namo unang wande leho berbeda dong api hono artaku di moluki Sisau rohaki Moharo ujung di hubungan rahasia Syai hurip kudo itu setia ho Shalele ho HP nomor 2 holong dikuriki
ujung nih hubungan rahasia. Saya huriku do itu setia ho salelengon. Ape nomor 2 catar dikudiki. Gawe korbanmu mari suang ari manang tinggi holana lari. Memang halusi